Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita saksikan dakwah Teungku Wahid. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Adam. Nabi Adam hana mak, hana yah, pakon han manusia meunan geupeulahé Tuhan. Hana pakèk mak, hana pakèk yah. Ban tajak-jak keunan lam tiang listrik, pluk lé tusut ureueng. Lé tajak keudéh lam bak u, pluk lé ka teubiet ureueng. Oh, ka lahé lom, ha? Tajak lam bak pisang, pruk lé teubiet ureueng. Hana pakèk mak, hana pakèk yah. Tajak lam bak sukée, pruk teubiet sidroe. Tapi ternyata uroe nyoe tajak lam bak sukée, pruk teubiet sidroe. Rupanya likot nyan pruk sidroe teuk. Dua keuh. Kayaknya pakon geupeugah meunan Tuhan. Ternyata geutanyoe manusia yang tidak bisa hidup individu. Kita manusia sosial, manusia yang menghajat kepada manusia yang lain. Sidroe ureueng agam peureulèe beuna ureueng inong. Di ureueng inong hanjeuet geuudép sidroe meunyoe hana ureueng agam. Maka peureulèe beuna lakoe. Di lakoe nyan pih na yah geuh lom. Yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Di mak geuh nyan pih na yah geuh lom. Di yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Meusambong-sambong. Geutanyoe beuna peurumoh, teuka na peurumoh han sép ngon peurumoh nyan. Han paih taudép ngon peurumoh nyan sehingga beuna aneuk. Nyan bèk niat seumiké laén, kon keu peurumoh saboh teuk. Hai jih meuhajat cit. Teuka na peurumoh beuna aneuk. Teuka na aneuk saboh tapeugah lom. Geuthat hawa ku, geuthat lé inong saboh teuk. Nyoe agam ku. Ataupun agam nyang peurtama hawa teuh keu inong, atau inong nyang peurtama hawa keu agam. Sampai kon meukamoe agam di ureueng inong pih lagèe nyan. Padahai sakét melahirkan keu luar biasa, ya. Tanyoe sakét teungku ngon geupeuamphon desya Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Meunyoe hana sakét teungku hana teuingat keu Tuhan. Hana patéh. Contoh nyang paleng toe. Ureueng geuék moto mewah, na tom neuék moto mewah. Neulakèe ék moto-moto gob sigoe. Sidroe ureueng geuék moto Fortuner, Pajero Sport, atau moto-moto laén lah, Harrier, Alphard dan sebagainya. Watèe taék lam moto teungku sab, tabuka pintu, hip, bèe asi, bèe wangi, bèe parfum, pluk taék lam moto, khum tatôp pintu. Ui, beurangkat moto bak jalan sehari teungku. Ya kan? Ipudép musik di dalam. Meunyoe musik sendu, na nyang host remix BO. Nyan ulèe ureueng lam moto mandum meuapi-api. Meuapi-api nyan kon meuratéb teungku, bèk salah. Boh meusabah lhèe boh bak kaca pion meusidroe tan somat. Pajan barô teuingat keu Allah, teurik lam lhok. Geureubong meusigoe mandum, "La ilaha illallah." Na nyang kheun likot bèk tajam that. Nyang bunoe 120 hana peusoe peugah bèk tajam. Tanyoe lagèe nyan udép. Meunyoe geubi rumoh teuh lé Allah bibinan raya, dua tingkat, lhèe tingkat rumoh, jareueng taingat keu Allah. Pajan taingat keu Allah? Nyang keu watèe ka reuet lam lhok, teuka geugoyang lé Allah, geugoyang, baru la ilaha illallah, la ilaha illallah, baru teuingat keu Allah. Geupeugah lagèe seumacam tsunami, mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe ka lagèe nyan, neuku kon murit Islam, Cina nyang meuratéb. Teuh tsunami Cina sira iplueng neuku la ilaha illallah. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun teungku teungoh malam, leuhô, mugreb sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas, geumeuratéb la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa? Orang Aceh goyang atas. Orang Aceh sekarang atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureueng Aceh nyoe goyang dulu. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuampôn desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureueng chik teuh. Ureueng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watèe sakét teuingat keu mak, watèe seunang na teuingat keu mak. Na ureueng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh? "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tamubat nyan teungku sakét-sakét nyang bisa mengampunkan dosa. Sakét jikeuampôn dosa tamubat. Sakét tuboh teuh. Kan ureueng Islam teungku sigoe sakét, sigoe peuampôn dosa Tuhan. Pakon teuingat keu Allah. Nyang demam teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureueng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub duek na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang terakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureueng-ureueng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuampôn dosa. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuk bak ureueng inong. Pakon geupeuduek bak ureueng inong? Karena ureueng inong cukup le berdosa. Dosa ureueng inong mupat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, teungku adak ikheun bahasa brok kan keu ureueng inong. Ureueng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureueng inong lonte bak ikheun nyan sakét that-that kok. Tapi na pernah ikheun ureueng agam lonte? Hana. Maka dosa meusapat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Ureueng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, trok geudeungoe ureueng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bèk lé nan deungoe. Galom tinggai seumayang geutanyoe, galom tinggai puasa, dosa ngon lakoe, dosa ngon ureueng chik. Nyang teumeung inoe tapeugah mandum teuh. Maka karena ureueng inong le that dosa, geupeuduek teuk sakét lé Allah nyang leubeh sakét na bak ureueng inong, hana bak ureueng agam. Sakét apa itu? Sakét melahirkan. Ureueng agam na tau melahirkan? Neujak u rumoh sakét tanyong, teuka padum droe ureueng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureueng salah bahasa. Daerah lôn idéh, daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureueng Aceh geumeukawen keudéh ngon ureueng Kuala Simpang. Peurumoh geuh ureueng Aceh, lakoe geuh ureueng Kuala Simpang. Panyang bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakèe meu'ah keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gèt jeuet geuh. Jak teujamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watèe trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintu. Bang buka pintu, "Silakan ya." "Ya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu. Mau ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Kheun lé Pak Geuchik, tapeugah ilèe teungoh kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu keuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin jak woe, Teungku. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Teuingat jamé, seumu jeuet ku nyang keunyoe barô kudeungoe ureueng agam melahirkan. Mang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureueng agam. Geupeuduek ateueh sakét nyan bak ureueng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugah lom lé Allah, karena ureueng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhèe uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureueng inong lagèe nyan sakét, geupeugah akai ureueng inong paneuk. Ureueng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon hana akai, bèk salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureueng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong bèk duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureueng agam geuyue pimpin ureueng inong. Ureueng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureueng inong dub bangai kamoe agam. Nyan, Teungku. Walaupun ipeugah uroe nyoe hebat that ureueng inong, kon, Teungku. Bangai ureueng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureueng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng, Teungku. Melahirkan ku cukup sakét. Pulo watèe sakét that-that, Teungku, meunyoe ureueng inong panyang akai, Teungku, geukheun nyoe han pulé, han beurangkat jan, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob, bèk katem melahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watèe melahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureueng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu hai, ha, ka eu, ka eu. Wak melahirkan maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, teuingat watèe sakét sagai. Watèe sakét teuingat, watèe sakét, aduh, aduh mak eu, aduh, aduh mak eu. Nyan meunyoe na ureueng tanyong, si na ureueng jak tanyong, keuban teungoh lom. Nyang geutôi han lé, han lé, han lé, beurangkat jan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong keuban lom, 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 salom, ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagèe haba bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geutat na, teuk geutat hawa, kubeuragam lom tiga teuk." Hawa geulom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkat jan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri yang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan cukôp rayeuk. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe, untuk taingat keu Allah, supaya ngat mengingat Allah, nyoe nyang menyangkut ngon manusia, menyangkut ngon manusia, sidroe ureueng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulèe beuna aneuk inong lom. Teuka na aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tanyoe meuhajat keu gob. Peureulèe beuna linto aneuk teuh. Watèe ka na linto aneuk teuh, ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulèe beuna cucoe. Aneuk han sép-sép teuh. Meunyoe hana cucoe, cit beungèh teuh keu meulintèe. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintèe kèe." Uta trép ka meukawen, meuaneuk miet hana. Sang-sang ipeugah keudroe aneuk miet. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia, meunyoe meunan teungku tapuwoe teuh bak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe menyangkut dengan manusia. Sidroe aneuk. Jih ka lhèe macam sagai menyangkut manusia ngon manusia sineuk. Nyang peurtama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ngat geutueng puasa nyoe. Ngat geutueng puasa ukeue. Aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Meunyoe menyangkut ngon ureueng syik nyoe hék teungku. Nyang keudua, manusia menyangkut ngon manusia, tetangga ngon tetangga. Artinya, geutanyoe menyangkut ngon gob laén. Nyang keulhèe, nyoe ibadat geutanyoe, ureueng inong menyangkut ngon lakoe. Nyoe lhèe boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang peurtama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ibadah geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng. Ada uroe raya geutanyoe aneuk, di aneuk geutanyoe paleng-paleng neueu watèe trok jamé beudôh aneuk miet jak teugom ureueng syik. Khom teugom ureueng syik. Watée iteugom ngon tapike seunang até-até, tapike jak lakée meu'ah, padahai ka lheueh iteugom Musa, hana peuleueh-peuleueh jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong sakét. Geutôi lé ayah, hana péng. "Pak, 300 dong, Pak." "Hana péng." "Meunyoe hana péng, Pak, hana peuleueh-peuleueh, Pak." "Pak, péng." Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gét that aneuk nyan hana peuleueh-peuleueh dot yah, padahai deungon lakée péng. Mah na raya aru. Ukheun lé yah, ka jak likot deh. Ka jak bak mak keuh. Maksud jih geuyue jak bak mak likot, ibeudôh jih jak lakée bak mak. "Mak, amanah bapak lakée, icok péng 300." Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Ijok ju, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike kai beurangkat. Hana geuteupeue kali cok péng bak mak. Abéh woe jamé geubeudôh yah nyan, geubeudôh yah nyan geujak, jak tanyong bak mak, "Na lakée péng siagam?" "Na." "Na tajok?" "Na." "Padum?" "Lagée droeneuh yue jok." "Padum?" "300." "Mandum neujok?" "Alah, alah, alah, alah. Alah, keupeue tajok mandum ikée péng tok 300? Nyoe ka payah piep neujaroe meurukok hana deungon piep. Alah, mi peugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng?" Ka karu mak yah-yah ngon mai. Beudôh ibeurangkat jih, di yah ka geupéh-péh ulée, alah, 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 geukheun lé yah ilang ma keu ka peungeut kée beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka amboi. Teunyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumeung jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampai bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yub moto. Pakon? Doa ureuëng chik. Doa ureuëng chik luar biasa, ku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam sifeuet 20. Dali kalam. "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureuëng meukat sie lam pajak sie. "Mantong udeb, ya Allah?" "Mantong." "Pat, ya Allah?" Dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen. Teuingat Nabi Musa, "Aneuk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuk muda nyan? Apa amalan aneuk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuk muda meukat sie." Geubeudôh Nabi Musa teungku meugeujak teuk. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraweue-raweue Nabi Musa, geukalon lé Nabi Musa, teunyata teungku lam pajak sie ureuëng tuha mandum-mandum. Neukalon teuk bak sagoe that ideh na aneuk miet muda sidroe teungku ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeuduek geukalon that aneuk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa teungku ateueh aneuk muda nyan, aneuk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya teungku watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, anggô isi, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe trok rumoh. Rumoh jih jiôh teungku, dak basa geutanyoe keudeh u Blang Riem. Bak binéh blang keudeh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk teungku nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuk muda nyan, Nabi Musa teungku geujak ju geulom teuk. Rumoh jih rumoh bintéh bleue teungku. Meugeulom di lé Nabi Musa rot luwa, geulom lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulom rot luwa? Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribèe, pajak 2 juta siteungoh. Ci jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulom rot luwa. Nyan keu tanda hana serius deungon dakwah. Geulom rot luwa karena Nabi Musa i luwa. Dak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulom. Watèe geulom lé Nabi Musa rot luwa teungku, aneuk muda nyan teungoh imagun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie teungku jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun geukalon lé Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Rupanya watèe ka masak sie teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan, ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie teungku, ibeudôh aneuk muda nyan ibuka pintoe kama. Watèe ibuka pintoe kama, teungku sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuk muda nyan sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa teungku watèe geulom. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak jih. That tuha ka teungku. Ka lagèe hi moto meu tulak ka. Sidroe ureueng inong cukôp tuha teungku. Ibeudôh imat lé aneuk muda nyan, ibeuet aneuk muda ureueng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan teungku isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat teungku nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak jih. Rupanya mak jih teungku nyang luar biasa, watèe lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban dua blaih geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watèe geukheun meunan lé mak teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureueng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Teunyata doa mak jih göt. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuk beugöt. Tanyoe ureueng syik teungku keuramat keu aneuk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuk teuh. Aneuk soe? Aneuk droe teuh, aneuk gob han. Maka bèk kheun keu aneuk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watèe takheun nyan, paih watèe mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuk teuh. Nyang keujeuet keu aneuk jih beuleu göt takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah ka, brat that meutuwah ka, sapeue nyang ka tem lé ka, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watèe trok gob tapeugah-peugah bak aneuk ku, nyang keujeuet ureueng awai keunan ku. Peugah bak gob, nyoe aneuk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe teungku nyan di dayah ku juara leumboi sa ku. Aphai mahli teungku, nyan mahli teungku sirai plueng ji aphai ku. Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji aphai, hai mahli kon jeuet sirai plueng, mahli, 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 puan je. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureueng nyang sampai bui geukheun keu aneuk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuk. Teuka lewat beungéh that, alah hai bui paléh keuh. Bui takheun. Na aneuk nyang ka paléh teungku karena takheun-kheun sabe, watèe takheun bui paléh. Ya trét, ya teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka keunoe?" "Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui." Mudah talét deh jih. Ibeudôh mi, di bak mamplam, idong di bak mamplam, ya ayun-ayun mamplam, mamplam biraya mabui, mabui. Di ma iyup inoe, "Katreun, katreun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kukutek-tek kau. Katreun, mani yak treun maté." Engkah na bangai yak treun. Sira idong yu mabui, mabui, imai rayu aneuk bui paléh keu geudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" "Neueu lé peue ata ikheun keu lôn." "Mampu ikheun." "Ikheun mabui keu lôn." "Droeneuh mangat, eh?" "Mabui keu lôn aneuk teuh." Kadang peue takheun keu jih, "Ho kukheun keu jih aneuk bui." Soi lakoe buka beutôi, bu peue geubuet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh, teuingat geuh hana ureuëng rumoh nyan bui meudong. Patôt keu bak ubi meusibak seulamat. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah gét. Doa ureuëng chik luar biasa. Man aneuk ngat meutuwah ku, ya, nyoe rahsia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahsia, bèk neupeugah-peugah sapat beuh. Ngat lahé aneuk nyang saleh, na galak neuh keu aneuk saleh. Supaya lahé aneuk saleh, teungku, droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuk saleh, droe teuh beusaleh nyoe. Meunyoe geutanyoe saleh, teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuk beutôi? Na tom neueu meunoe cuntoh. Watèe mugrib, teungku, ni azan di meuseujid atawa di meulasah ni. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Nyan pat ko." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." "Bagaih weueh tajamaah." "Gét, neupreh siat." Beudôh lakoe, geuleueng tika, walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rak wie. Aneuk miet ubeuet saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rak wie, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeuet saboh lam rumoh deungon plueng-plueng, teungku, idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk, teungku, sujud. Lé sujud bak tika, ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan. Nah, sepo rumoh. Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peue pasai. Nyan, teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud. Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jiseumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jih peunyanyi, ma jih peunyanyi, hana payah peugét aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi, teungku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu, aneuk uya-kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet main sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe, teungku, ngat mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk leu. Meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk, teungku, lagèe ureueng peugöt kueh bolu jameun. Na taneueu ureueng peugöt kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Ah, dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong ngon arang model pot, galom na open. Ah, watèe geuneuk peugöt, nyang geuneuk peugöt nyan nyoe keunan acuan, teungku, acuan bolu. Geucok boh manok, bèk lé teupeungai poto, bèk ilèe hai. Galom siap ka ipoto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane cret poto, nyan paih teungoh teuha babah. Meuteue teuba poto babah teungku teuha. Ipike teungku hana ganteng, padahai ganteng teungku. Man pakaian mantong lagèe nyoe meuhi tuha, padahai kon muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajèe paih. Lagèe mithun nyoe ureueng. Buka. Nyan pih beungèh nyoe. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai teungku ganteng. Tika beungèh nyoe. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureueng peugah kueh bolu geucok boh manok, bèk lé na poto lom. Bèk enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk poto tiga beugöt. Geucok boh manok teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusti hana puréh lagèe nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka jeuet ka beukheun ka meukarat bacut, geucok peunyampoh puréh ju sikrek, hum, geukoh peunyampoh tuha. Geurah beugleh, hum, ngon peunyampoh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Brrrr, ngon mixer. Watèe ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nggih. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng, peue ata peureulèe geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulèe beugamba eungkôt. Teuntèe taplè lam acuan, nyan watèe jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulèe nyang bolu jih gamba cicém, teuntèe taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulèe bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntèe lam acuan boh manok. Meunyoe peureulèe geutanyoe beujeuet keu bui, taeu nyang acuan bui. Nyan teuntèe jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, itulah contoh ureueng peugöt aneuk. Tanyoe teungku, uroe nyoe taeu aneuk inong sidroe cukôp keutat, isôk siluweue cukôp keutat, isôk pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugöt lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku. Tapi jimantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Nyan keuh jeuet lahé aneuk bui. Bèk lé na gasa teuh lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuk-aneuk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureueng chik. Maka tameudoa keu aneuk beugöt. Talakèe bak Allah. Lagèe doa ureueng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakèe meunan. Ahli nyan lagèe doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang talakèe bak Allah, aneuk saleh, bèk lakèe aneuk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakèe aneuk. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, meupeungeut tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuk saleh Teungku lagèe Nabi Ibrahim, geulakèe, "Ya Allah, neubri, Rabbi habli minas salihin," neubri aneuk lôn saleh. Lahé Nabi Ismail. Maka watèe geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuk, "Hai aneuk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuk nyang saleh. Oh, ma geugeusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuk carông talakèe. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagèe nyan, tadayang bak aneuk. Ayah, ilôn nyak kon lagèe Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhèe malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuk geuh. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak, that-that lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur madza tara, kiban peundapat kah nyak. Nyan isoe lé aneuk tanyoe kareuna aneuk carông. Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen kulumpoe that-that geuyue sie droeneuh, Pak. Thang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuk meuneumeuman aé lé, tapabé droeneuh lé, Pak. Ya, aneuk carông kan aneuk saleh. Maka di yang berbahagia itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureueng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuk kepada ureueng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batèe, jeuet keu batèe. Ka lheueh na, Teungku, nyan sebenarnya cit hana peureulèe peugah lé, itu cerita itu dakwah, dakwah akbar nyang basa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuk-aneuk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureueng syik Teungku lé. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyan keuh barô tapuasa. Beugöt ngon ureueng syik. Nyang keudua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureueng beuet. Nyang hinan cit meutuléh lé jih Teungku bak Bajuri keudua, bèk salah lôn, ka trép hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn that lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phôn Teungku ka meureumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah. Artinya ngon Allah mudah lakèe meu'ah, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang menyangkut ngon manusia, satu contoh lôn peugah sejarah Nabi Daud jameun, na lôn peugah ka cerita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukup hék. Nabi Daud bak saboh uroe Teungku geulop-lop, masa Nabi Daud kan na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit Teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Nyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumadai kheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peumada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watèe lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap geuhadapi cobaan, nyan barô meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap meuhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geukheun lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureueng meuiman. Ureueng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk melawan hawa nafsu. Nyan keuh peujuangan ku. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan, peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud Teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureueng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Ingat Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan Teungku meutuwoe geuh teuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud Teungku, meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukup lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Taipo lam istana Nabi Daud Teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong ku, Nabi Daud pi meuputa ulèe meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh. Idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tari Teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém, geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayèe rindang sibak. Kon bak kayèe dum nan Teungku raya lom bak kayèe. Idong ateueh bak kayèe nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayèe nyan. Pajan na cicém. Di miyueb bak kayèe nyan na kulam. Na kulam saboh Teungku, rupanya lam kulam nyan na aneuk inong sidroe balhôi manoe. Balhôi manoe Teungku cukôp tari sinong nyan. Iduek yub bak kayèe meusadeue. Teungoh jiadèe-adèe ôk, ôk cukôp tari Teungku lagak that ôk jih peugah lam kitab. Itam panyang teubai Teungku pokok jih. Sangkira na, meusti sangkira udép jih Teungku, meusti mantong udép jih. Mungkin pemenang Sunsik tahun 2500 jih Teungku. Lagak that ôk. Maka aneuk inong nyan teungoh iduek yub bak kayèe nyan. I Nabi Daud geupeurati ateueh cicém watèe jih Teungku. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that trép geupeurati. I cicém nyan pih grôp-grôp ateueh bak kayèe. Rupanya meuklép mata Nabi Daud. Watèe meuklép mata Teungku meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watèe ieu ateueh Nabi Daud Teungku jiploh ôk jih meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak Teungku. I Nabi Daud teuingat geutanyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe ngon basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinong nyan pih ieu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pih geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka, lagèe-lagèe lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pih kheun nan teupeu, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kheun phôn bak seutang, itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Aku watèe lagak that sinong nyan Teungku sab geupaleng keu Nabi Daud, óh laén pih pura-pura Teungku. Hawa 100 Teungku malèe 1000. Meunan aneuk muda laén lewat, geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene si arek tak tekon." Bahasa Arab toe gunong nyan Teungku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. Rene si arek tak tekon. Cek wai cok sing cogong kono iku sopo jenenge? Endi ya Rasulullah sing cogong kono iku? Wah jenenge Putatah ya Rasulullah. Wes enek bojoi urung sik tunangan. Wah, sopo jenenge tunangan ni? Nyai droeneuh hana teupeue kan? Sabai lôn pi mumang ku. Hai meunyoe bahasa geutanyoe keu meunoe Teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa asai kureueng mas, nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh Teungku jak ju Jawa. Tanyoe inoe trok, harap bebe 2 juta yue meuh, di Jawa pane, 300 ribèe ka meuh cit. Mas, rene si arek tak tekon, keunoe jak lôn keumeung tanyong, cah wetok sing cogong kono iku sopo jenenge? Cah wetok sing cogong kono iku nyan aneuk inong nyang duek nyan sonan. Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah. Nyan nan jih Putatah. Wah, senek bojoi, peue kana lakoe, urung sik tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan sopo jenenge? Sonan tunangan jih. Tunangan nyan jenenge Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk lalé nyan sabab pastri dua bahasa hek teuh. Pat gampông, dak pasal tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat blah nan, dak pasal tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud siap peuleumah dia. Peuleumah teuk nyan aneuk muda nyan nyang bernama Auria. Teugeukheun lé Nabi Daud, "Oh, cocok. Cocok that." Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis, bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli toe keunoe tanyoe jalan jak u takengon. Nyoe kon. Iban dan peugah rabak droeneuh ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyan si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Ah, maladum na cit pineung geuplah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Teuingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan, nyan lakoe, nyan keu lakoe cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh, adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan si mantap. Teuingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh gron. Ka keurupaya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut teungku. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit teumikir teuh ahong kiban cara ahong. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Teuingat geutabé-tabé teungku. Teuingat Nabi Daud. Adak meusangkira geutanyoe teungku, rot takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu, rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Taneuk jieb ié payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah, hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kan patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée teuingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuëk muda mandum, kupeusapat, kujak muprang." Tacok aneuëk muda nyan, tapeugét jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh, dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan, ka urusan tanyoe aju. Meunan tinggai geuh. Beudôh singoh teungku. Peugét di pengumuman, man cara peugét pengumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na teuingat nyoe di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that ruji. Awai that teungku, yue thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom teuingat lôn dan gohlom teuingat droeneuh, na teuingat. Titreb that ka. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat, na tambo jameun, na teuingat? Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan meunasah tambo. Na tambo. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na teungku daerah nyoe mantong na tambo ka lé lôn u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Ana bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin bak ulée kama na tambo beuraya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue ureuëng kulong ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam na yue bak mé lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keu nyan geupéh di tambo nyan tok geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Tapu anjir dah peugah droeneuh. Buka ka keu kon tambo ka keu kon. Ai, geupeugah pengumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk enteuk ka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum geuh. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureuëng kukuk siap, siap ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan sinong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak. Siap ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap ya Nabi Allah. Ureuëng asai ka teuangkat keu kumandan ku, su that galak ureuëng, walaupun nampak kantô. "Siap, ya Nabi Allah." Singoh beudôh beurangkat. Beudôh beurangkat, Teungku. That siap jih kareuna jeuet keu komandan, Teungku. Tinggai komandan. Nabi Daud tinggai komandan ka ureuëng jak ikeue, Teungku. Jameun hana si Daud nyoe komandan tinggai likot. Ka meubalek-balek. Hai. Nan taneuk jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula kan. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD kan. Nyan komandan ikeue dong kan. Sikeunoe komandan upacara atau komandan lé peue-peue watée keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Ke depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaqim, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih, Teungku. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong, mat jaroe guru mandum tamong. Nyan awai roh jih, nyan. Komandan dong ikeue, tapi dawek nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu komandan jak jalan, brum, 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 dam breng kan. Nyan komandan likot dia dengar. Ya, bung, ayo terus, komandan likot. Nyang keujeuet muprang dawek nyoe pi le komandan likot, Teungku. Bukai lé pubuk ka keunan lom. Rupanya komandan nyan teuingat si muda nyan, aneuk muda nyan, jeuet komandan. Ibeudôh jih Teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud, lôn singoh jak beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni Teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom komandan?" "Komandan, komandan, Bang, pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto na empat." "Hana peue komandan?" "Kok jilong komandan, bèk ya ku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutab tameurumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameurumpok keulayi." "Ka keuh nyoe meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, hana doa peugah." Beurangkat teuk. Rupanya Teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureueng-ureueng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Komandan ho?" Ha, tanyong ureueng laén, "Komandan deh." "Komandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah komandan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud Teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Dak basa geutanyoe meunan. Di sinong nyan Teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa komandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureueng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana iteupeue kheun Teungku, meurôh teuh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih ni sambung bak Ridho Roma, apa kuat sambung nyan. Hai nyang bahasa ai lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek teuh tinong nyan meuiru teuh ie mata. Sehingga ka padum-padum uroe Teungku berselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak teuma sinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah." "Ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban deukheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru deungon. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul, pikir tidak naik pikir. Oh. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya Teungku, meunoe mantong lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé si inong nyan, meunyoe bahasa tanyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Di tanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe nyan. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba api mandum. Halo, halo. Ha, ya, ya, ya. Singoh po peue ya? Ya, po dua. Oke, oke. Oke beuh. Ha, oke beuh lom. Oke bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dan meudeh nyoe bahasa droe teuh, insyaallah, insyaallah. Keumudian, nyoe kon, oke beuh. Ha, oke beuh. Di oke bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan tanyong bak kafe, kafe bangai. Cit tanyong bak awak Inggris, "Mister, you understand oke beuh? Anda tahu oke beuh?" No, jaweueb kafe. Hanjeuet. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, lagi ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." Halo, assalamualaikum. Salah nyan. Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai Teungku, ngat gaul bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lamah na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya Teungku, si inong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh Teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana Teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan Teungku, dua droe ureueng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureueng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureueng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kameupaké?" Ijaweueb lé ureueng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh, ilakée ata lôn saboh, ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusakaku, kon kurnia." Hai meutuji ata pusaka ureueng syik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan Teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt di ureueng nyang 99 boh kaméng. Hai! Kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka kerat. Ternyata ureueng nyang 99 boh kaméng nyan Teungku watée geudhôt di Nabi Daud, heh, ikhém. Teuingat Nabi Daud, pakon teuteudhôt ikhém? Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Heh, ikhém lom. Dua goe ikhém. Kheun Nabi Daud, keupeue ulok-ulok dak basa geutanyoe? Heh, seunyum lom geuh. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe kudhôt ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat Teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan Teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureueng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureueng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe Teungku. Ternyata Nabi Daud yoh gohlom geumeukawen ngon si inong nyan butatah nyan Teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindir Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen Teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Geutanyoe tok saboh Teungku meudua han tajeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi han tajeuet sagai. Geutanyoe ngon keu kodim Teungku ya keu peurumoh. Nyan meukodim Teungku, meusti kodim atau Kopassus Teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh-rumoh ngon Teungku. Ikoh takue jih di peurumoh. Han beutôi? Meunyoe tamat beudé Teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak ureueng jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 Teungku. Nyang meunyoe gob bak ulèe tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya nyang meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh Teungku. I peurumoh tu cenca imat, coba tembak, coba tembak. Beudé-beudé Teungku. Ureueng inong teuga Teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Taeu hi leumoh Teungku, tanyoe agam saboh ngon Teungku. Nya. Jadi tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo Teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan Teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu geupeurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Leubeh yo nyan ku. Hana beuteh ci neutéh woe sigoe rumoh. Nyang teuk neuwoe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk lagèe geupeugah Teungku, lagèe lam agama ju, lagèe lam Quran. Nyang peurumoh icok ju parang ya sah nyoe Teungku. Bak ulèe teumpat éh ya sah parang. Pleu-pleu lé na bak butho teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulèe pajoh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talông peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yub ateueh kukoh, yub ateueh. Ha, musoh jih yub ateueh nyan kukoh daku, kukoh aki neuh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagèe ureueng meurunoe moto phon Teungku. Ho-ho nyang keu ju. Keubeuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé nyoe, jangan ke situ sini ya meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng meukawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat Teungku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujud Nabi Daud Teungku 44 uroe, hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulèe, pakon malèe keupada Allah, sindiran Allah, bunoe Teungku. Sehingga geulakèe amphon, geulakèe meu'ah. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe iteubiet Teungku, iteubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagèe keunong racun Roundup. Meunyoe kon Teungku cit Teungku kalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuk ka ceurita lom mata rekayasa. Rupanya Teungku geulakèe amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watèe treun malaikat Teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Nyan, menyangkut manusia, bèk tapike tanyoe, ilôn hana kupoh Teungku. Pi program Teungku. Nyan nyang atur program yue poh gob. Tak ya Teungku. Han seulamat teuh. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai Teungku, masa Abdullah Putih, ya. Gubernur, yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan Teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watèe nyan bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki Teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureueng-ureueng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom singoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe Teungku tapeugöt program. Tanyoe tukang yue taatô gob Teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureueng jih maté, urusan gata, Daud, program gata, gata nyang atô." Beudôh ya lakèe meu'ah. Geujaweueb lé Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meuninggai." Walau ka meuninggai, beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakèe idin bak Allah untuk lakèe meu'ah bak kubu. Nyan, kan jeuet meunyangkot ngon kubu Teungku. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureueng jak-jak bak kubu jak meudoa, kan. Walaupun na peundapat ureuëng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet, Teungku. Tapi ulama-ulama dum, maka bak kubu ulama, Teungku, na nyang modal sithon ibeuet lé ureuëng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu nyoe? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok, Teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan, meuninggai Abu Manan, Teungku, rab sithon ureuëng beuet bak kubu, Teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon, sabe na ureuëng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali, Teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureuëng, Teungku, mantong iduek bak kubu ibaca doa, Teungku. Na Quran, na Yasin inan. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dum na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe ka jak peugét bisnis ureuëng, ka jak meukat kacang inan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat inan bisnis, meukat kacang, meukat bodrin inan ju. Nyang ban akai ureuëng Aceh, Teungku. Nyang meunyoe Jawa, sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh, sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureuëng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé peue-peue, meukat yue. Ya, dumpeue ju inan. Memang keuseumpatan, bak ibadat uroe nyoe ladang job. Asai kana dakwah, kana ureuëng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu, Teungku, nyang keu Teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie, Teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibuk lagée nyoe, Teungku, kana ureuëng tamong nyan, lam kawan ureuëng inong nyan. Hana pre-pre, jak bak ranu, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureuëng inong. Alamat meunoe, Teungku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh jimeukat boh gobnyan, na ya keuh. Kan meunoe sibuk gob dakwah, sibuk nyan. Peue urusan nyan? Adak meudeh kan watée ibadat lagée ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureuëng dakwah hana serius, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, keumanö peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie, Teungku, nyan sering that watée woe dakwah cit ureuëng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jan rulung tôp kaca moto kon sombong, Teungku, nyang ka ilôn pike keu nyan. Geucungok dalam, Teungku, malam singoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang, Bu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyo. Pernah itelepon lôn, Bu. Ureuëng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyo soe?" "Kamoe, Teungku, dari keulompok meukat martabak." "Alek ku." Nyo, Bu. Aleh pat geuteumé leumboi lôn, Bu. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu, Teungku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureuëng lam kubu. Bék bak ureuëng lam kubu nyan talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Waila meuninggai, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe, Teungku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureuëng na nyang han patéh, Teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureuëng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureuëng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam deuh, hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureuëng kheun, "Ih, Teungku, na nyang na teupeue peugah cit ureuëng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureuëng hana jak, apakah han peugah? Pajan na peugah nyang cit hana jak?" Mandak seutia jih keudeh lam laôt, tak peugah nyoe bék tuwö neujak. Mungken dia adang khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwö neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureuëng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureuëng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureuëng meuiman. Keu ureuëng meuiman nyan ujian, tapi keu ureuëng hana meuiman itu musibah. Nyan beda, Teungku. Meunyoe ujian, Teungku, untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn keumeung peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meuáh." Beudôh Nabi Daud, Teungku, geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, Neubi idin keu lôn siat, lôn keumeuk peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubri idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureuëng Panton Labu. Ureuëng daerah Seunodon, ureuëng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureuëng nyang ahli tauhid. Ureuëng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureuëng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureuëng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah ubé dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilet lé ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh ureuëng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureuëng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah teungku. Tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta nyan proyek ipeugah di pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui ikheun, nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuëk-aneuëk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuëk bui kupeugah. Beumaté keu beututiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Hak ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bak ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumbui HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumbui, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh lôn telepon hai cok. I-SMS meunan, ka jameun ka mulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh nyoe leubeh mudah dakwah di Jawa nyoe. Di Jawa neukalon teuk pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana sok peugah sapeue. Igob itanyong ngon göt dumpu teungku, hana jak koreksi-koreksi teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keunan mama jih saboh teuk nyang meulagu umi jih nyang hana priu bri na lagu jeuet geuh nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keunan jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sampoe inoe hat nyang cukup treb ka ngu. Hana tuka-tuka ngu. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngu, cukup le kontrak. I kontrak ibayeue teungku, i gob i dakwah hana treb si ai peugah haba dua krek teungku ka habéh. Nyan kalon, ibayeue meuhai. Inoe di Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh jok péng, sijuta teungoh iteunak lé ureuëng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hong neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeung piôh dakwah. Nyoe na ureuëng seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh teungku sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn teungku karena diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe, aneuëk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe inoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureuëng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureuëng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureuëng, nyoe teungku hambo pula, nyoe teungku hambo pula. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah, ka ata gob. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe teupeu macam ureuëng SMS nyoe. Nyan hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk neutanyong, neulakèe lôn buya pih, hana lôn bi, engko ka lôn hapus. Nyang bèk neupake droe gara-gara ureuëng nyan. Bukai lé, nyang taneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon mè. Ha, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot teungku, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumun geuh. Aneuk keumun geuh nyan. Watèe bak siuroe teungku mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Ibarat tu tinggai mak duda di Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba tu di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn tu. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah lôn jeuet teuka bak manyèt. Tunyoe-tunyoe Abu Keumala sudah, sudah tu. Nyang dalam dunia sudah. Droeneuh ka neuwoe bak Allah kuasa na neuba sudah. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun, ilmu idza mata madam yang artinya. Berarti nyang na lhèe peukara seudeukah jariah nibak manfaat aneuk nyang saleh. Seudeukah jariah na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu. Kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureuëng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cu kheun Abu Keumala, jok seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureuëng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cu teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngat sah, yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, cuntoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyang gajah adak tasie that teutab jih teungku bangké. Meunan cit peue lom ureuëng-ureuëng peugét gadeng gajah, nyang peugét keu incin, nyang peugét-gét. Nyang peugét batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyang bangké nyan. Oh, gajah nyoe isie teungku adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rhah lom sumbu badeuk. Ha, peugét keu sikin, jameun nyan na ureuëng ba sikin nyan. Keu go sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyang najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugét-gét nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh cuntoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn apai teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn apai lé lôn. Kira ku pané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu awé geutah. Meutameudagang u awé geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhée reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya linong ata lang blang ya. Nyang jeuet pajoh. Nyoe nyang taubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit, lôn pih hana tamuphom kirée nyan lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan meuruwa kheun Abu Keumala pané huköm, tapi di awé geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluek geudrop meuruwa teungku, geumat meuruwa geu-eu. Nyan meunyoe hawa geuneuk pajoh, deuh tulésan teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Siceurapée nangku halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusti teukeudi meuheuet geuh, geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awe Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan hanjeuet peugah pengumuman. Hanjeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, hanjeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awe Geutah. Jadi cerita nyoe teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah teungku ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga le meulinggai abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Le meulinggai abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe hanjeuet meudoa bak kubu. Mantong neuseutôt droeneuh. Nyan ho nyang neuseutôt, neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe bèk jeuet keu dawa malam. Abu Keumala teungku geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon abon dua geuh." Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gét, gét, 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 gét Abu, gét. Insya Allah, gét Abu, gét." Peuet laén peue na lom Abu, geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang abon peureulée peugah, abon peugah laju. "Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meulinggai, han ngon abon até. Jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana peudeungoe nyoe, nyoe memang ureuëng ramé ureuëng han patéh. Tapi nyoe cerita ureuëng beuet nyan teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geutak geulet ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh, ngon roh geulakée idin bak Tuhan, geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn Auria, gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya, tapeumeu'ah lôn Auria." Rupanya teungku iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watée iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét teungku. Geusujud lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukôp jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah, tari that-that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keusoe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah dosa gob." Nyang tem peumeu'ah dosa ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob teungku cukôp payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di meulasah Blang teungku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, lam raya-raya. I geulanggang inan teungku sie kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh sie kaméng teungku lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh sie kaméng. Beudôh teungku imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok tasi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Sab geueu lé nyang gét-gét sie, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé, sab geueu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh saoh keudeh. Cok lé asoe lam gét-gét, pluk lé lam plastik. Awaknyan ka geupasoe lam plastik, teungku geupasoe teuk boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan teungku ikalon teungku imum. Hai ipike beudôh teungku ijak toe teungku imum, tum isok. Meuputa-puta teungku imum lam ayan, lam ayan si kaméng reuh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong, "Keupeue ka sôk Teungku Imum?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Model puwoe rumoh." Tanyoe ka dijanji, uroe nyan pawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku Imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak Teungku Imum, "Teungku Imum, uroe nyoe ho neuk bai?" Geutanyong Teungku Imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureueng beuet, tajula teuk." Nyang ka galét ma keuh. Ijih pih ka lheueh tumbok hana tuho jak lé, ku ka geulet ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meuáh mudah, lakée meuáh bak Teungku Imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum, "Mudah, mudah, mudah, mumat jaroe, mumat jaroe." Beudôh jak teuk. Jak, jak, jom baréh, jak baréh, jak, jom baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang sôh Teungku Imum ku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam lukiek, lam geutiek gob. I Teungku Imum pih geumumat laju. Hana geu-eu jih, plak geujongok ka jih. I ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," i-eu lé ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeuáh lôn, Teungku Imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusôh droeneuh rot lam beulangong Sikameng, Teungku Imum. Memang salah sangka, Teungku Imum. Hana kusaja, Teungku Imum. Neupeumeuáh lôn, Teungku Imum." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusôh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksud nyan? Nyan keuh Teungku, maka meuáh bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeuáh bak até. Dubna Teungku, lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi Teungku, patah gigoe ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai, Allah hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai tim. Nah, na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa, tum geulawa, papu keuh. Cit ban saboh keuluwarga kah napa? Ya, aneuk ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameuet, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syedara lôn. Ya Allah, dan ku andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, beutamong Islam, ya Allah. Dan, ya Allah, dan ku beubék rôh itot, itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beutép ngon rumoh lôn, itot rumoh lôn, bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan. Nyan, nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Itanyoe itot keuchik-keuchik. Ka meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru acok, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan sifeuet nyang. Maka nyoe keu payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sebab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Jinoe ban neujak bak jalan, sab neujak bak jalan ni leubeh-leubeh nyoe kan teungoh peugöt jalan, Mak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko teungoh peugöt titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jeuet neujak. Dak meudeh meutuléh ti, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Keu hana ureuëng buta ba moto. Pakon hai tuléh, mata-mata bék neupit mata, titi reuloh keumah-mah nyoe. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, keu jituléh rem, rem, bék tuwoe neuteugon rem, tutu reuloh keumah nyoe. Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto gas bak gaki, tajak ngon Honda gas bak jaroe, kan jituléh gas, gas, bék teuga that neugas, ku takot tang nyoe habéh gas. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Ci jaweueb sigoe. Nyan meu ureuëng tuléh teungku neutanyong hana jiteupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, meunyoe jitu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana jiteupeue. Ya, neu-eu teuk lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté nyoe, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal, tak tahu Mustafa. Hana deungoe, ya? Peue cit Mustafa? Mustaqim, Mustafa dek Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit meutuléh peue? Apa tulisannya di sana? Ci deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim. Kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi Siratal Mustaqim, yang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutu reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neu-eu contoh, titi ka jikueh lé moto beko, ipeuduek bak u, rat noe lhée bak, rat noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutu. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang, double kabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam. Supir di dalam. Ban moto pat? Iyup ya. Ban moto ka iyup. Watée geuneuk peulewat titi teungku, na pernah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Ho kajak ban bék keunan. Ih, ai tutu. Nah. Na geu-eu ateueh tutu. Tapi pakai lewat. Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan teungku na kaca aqua inan, tagilho ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata liun ku. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan ku. Hana tajam pandangan mata, ci neu-eu hana tajam pandangan mata. I mata teungku jangankan jauh, na nyang bak binéh dikalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeh di lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukat lé ka kreueh. Ideh lé gob pat beulukat, bak binéh mata nyoe. Apa ku nyoe lé. Ah, nyoe ka tikau roh. Dih lé mata. Anu ku. Tapi pandangan hati cukup tajam ku. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureueng inong Teungku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureueng gasien, rumoh geulikot moh keudeh, jiôh rumoh, mon. Lagèe-lagèe model tanyoe jameun na teuingat nyoe. Model mon keudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC Teungku, WC lam bak meuria keu inan mon. Nyan ureueng gasien meunan Teungku, geutôh èk likot keudeh. Ureueng gasien gèt akai. Lheueh geutôh èk, ipajoh lé manok èk, ipajoh lé asèe, jeuet pajoh, tanyoe kaya Teungku lam rumoh takeuba bèk ipajoh lé manok. Tanyoe trok bak èk bèk ipajoh manok, nyan duek kriet Teungku. Ureueng kaya, ureueng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh dalam rumoh. Tanyoe kan lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng ku, lheueh nyan na kama manoe, inan manoe, inan tôh èk. Tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulèe paéh, pajoh lé bu, jép lé ié, tôh lé èk. Han teupeue pih. Pajoh-pajoh bu tôh èk rot inan lam kama. Di ureueng gasien teuh hawa geutôh èk lam kama Teungku. Payah mita plastik. Tôh lé lam plastik, bungkôh, buka jeundela, geulawa luwa. Sangkôn com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh muda ureueng jak puak bak limeng, ramah-ramah, geupike adèe kak na. Kan bak geupike adèe kak na, bang geubuka plastik, ka adèe bang meu'èe dalam. Nyoe sang ka teumeung jih ié lom. Nyang lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureueng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon ideh, bak mon di likot moh. Lheueh geumanoe Teungku, watèe manoe ya geusut bajèe lah, ureueng inong. Bak geusut bajèe meusangkot taloe takue, thuek putôh gancéng jih putôh. Kancéng nyan. Alah ya Allah. Ka putôh ya Allah, geuta trép maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phôn meukawen jeulamé keuh. Geusuet bajèe kutang geulhat teuk bak palang mon, bak palang mon nyan keunan ôn u kan. Geulhat sab geulhat, geucok taloe takue peuduek jua bajèe kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien Teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupuk-kupuk ija dua ôn péh-péh bak palang mon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cuco nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adèe. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sidroe ureueng inong Teungku bang geuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka taloe takue. Ya Allah ya Rabbi, ho ka taloe takue. Alah, meugeuseutôt teuk. Geubuka lé lemari Teungku, habéh geutarek ija-ija mandum, ho ka taloe takue. Nyang bak aneuk na ka eu taloe takue lôn hana mak. Lah ya Allah ya Tuhanku, tujoh mayam tarek nyan. Lah, ho ka teuma. Hai mak, neuk seumayang keudeh ka. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Taloe takue gadôh na deungoe. Man bang ka gadôh taloe takue hanjeuet seumayang. Neuk seumayang lé teuk taseutôt lom mak, abéh-abéh watèe. Hai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alét ku geuh bak palang mon bak bajèe kutang. Ha, ni. Nyan mata dih kalon. Nyan até ho kujuk tajauh pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Jinoe nyang nyata mantong. Hai. Aci neukalon matang geulumpang dua deuh ci neu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata. Tapi ngon até, sab neupet mata, uma teungoh ék teupat preh matang. Nyan abéh teungku trok bak siang malam deuh. Abéh meuseujid matang deuh, keudè-keudè abéh mandum deuh, abéh deuh. Nyan neukalon. Trok bak tapet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang meususon, nyang meusen peurontok padé keunan-nan keu keudè matang. Bukai lé. Nyan keutajaman mata. Keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, lôn payah tapeugah contoh sabe-sabe po teuh. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureueng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureueng Aceh meunan ku. Teupajoh khauri beuramé-ramé. Lagèe lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan ku taundang na ureueng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan ku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kan hana paih ku. Itanyoe bak jeuem sabe dawa ku. Hana patéh ci neu-eu jeuem droeneuh ngon jeuem lôn nyoe teuta han paih. Droeneuh po padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam poh 11 nyoe, hai. Nyoe jeuem poh 12 ku. Ha, ni kan dakwah bak jeuem. Maka geupeugah tu, daripada tageujeuem, geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Ka kai musoh nyan, Pak. Watée keuneuk buka puasa, na ureuëng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watée lé lampu peugeukeue lé ureuëng, apa pu geurab culok lam mata. Keunan teubiet su ureuëng nyan. Karab culok bubu lam idong teuh. Tuh sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neuk buka puasa kai peuleueh lembu. Mandum mupép-pép nyan. Nyang na mata mupép-pép, Pak. Ureuëng buta na mupép-pép. Meugabuek geutan. Nyang meusi tanyong bak ureuëng buta, meunurot droeneuh kiban nyang ka ipeumaté lampu. Geutôi lé ureuëng buta kayu koh tiang-tiang di mandum. Takon, gobnyan kon ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeueng pép-pép. Ah, nyan. Maka ci neueu, sidroe ureuëng buta di meunasah blang. Ureuëng-ureuëng Panton Labu atau ureuëng Lhokseumawe geumeukawen u meunasah blang, ureuëng buta. Watée beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhokseumawe geujak mita raseuki, geujak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u meunasah blang, Pak, meusigoe hana salah teuh geuwoe u rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, Babe, hop! Bak galon reuleuet beuh! Bak galon, bak galon, bak galon! Bèk lewat, bèk lewat! Ya, ho, ho, ho!" Padahai meugeudeuh kalon tan. Watée treun geuék RBT, na RBT nan. Keubeutulan RBT ureuëng barô. Itanyong ho na? Meunasah blang. Ju sa. Di ureuëng RBT ka hana cepat. Geukheun lé ureuëng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wait, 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 nah, nyan lorong, bai teubiet Honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn pernah ipeuduek dakwah lé ureuëng buta di Medan. Tapi hana trok Medan lom keunoe BO teuk. Keu gampông ka tuwoe lôn, hana tupat lé. Pokok jih ureuëng buta mandum, ureuëng tunanetra, Pak. Watée geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bék tuwoe, Teungku bék lewat, Teungku." Ah, lôn Teungku lôn sôk bajée warna pink. Lé pat geuteupeue pink hom nyan. Nyoe Teungku. Bék lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus Sidi Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakée lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan kukunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureuëng Aceh mandum, ureuëng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, Teungku, protokol ureuëng buta, mandum ureuëng buta. Lôn kalon ureuëng cukôp gara-gara ngon ureuëng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet-beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe Teungku. Buta cit. Ureuëng nyan ureuëng Aceh, ureuëng Trienggadeng. Ureuëng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureuëng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureuëng buta hayeue Teungku. Ilôn aneh that Teungku sampai bak geutreun nyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na treb moto Teungku. Ya, hop, hop, bék bak seupôt that Teungku. Bak seupôt." Lé pat geudepak seupôt keu nyang hom. Ya, Teungku. Hana patéh nyang bak supir lôn, dua lôn. Lôn teukhém lôn. Aneh. Nyang bat. Nyang keujeuet ureuëng buta Teungku, 15 thon geuwoe u rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RBT, "Ho, ka, ka, bék lewat, bék lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So, RBT meuribée dong. Geusuet teuk péng, geusa pucok oi meuribée. Watée geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi meuribée. Di ureuëng RBT ipreh, geubeue keu oi 50, beue keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureuëng buta. Di ureuëng RBT preh-preh silap, beugeujuk keu oi 50. Geumat geuramah, sap, geucok oi 50, pluek lam kantong julok. Alét ku geukeudeh julok. Hah, geujok péng oi meuribée. Malah geucok u ribèe-ribèe lam utak jai geujok, u ribèe-ribèe, 5.000, ha. Han salah Teungku na, ka han meujok 50 ngon 100. 100 ngon 50 pluek lam kantong culok. Watèe trok bak pintoe rumoh bak pageue Teungku, na tutu dua krèk bapeuen geuraba-raba ngon gaki lé ureueng buta. Sap, plak, geudong paih timang mu geuwoe. 15 thon geuwoe meulasah blang nyoe Teungku, hantom peureunah salah, hantom peureunah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob Teungku. Hantom meurôh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakèk, u rumoh gob meuwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn keumeung tanyong, nyang selingkuh peue ramè ureueng buta peue ureueng teubleuet? Ka ureueng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geuubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa watèe geuwoe sigoe-goe. Ureueng inong teubleuet mata Teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue Teungku, meusi buta Teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misè. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn." Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn, geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misè, droeneuh peue ata nyoe, peutupèe, peutikoh bak abah neuh. Nyan, maka nyang selingkuh uroe nyoe ureueng teubleuet, ureueng buta hana Teungku, keu até gét. Jadi mata nyoe Teungku hana fungsi jih. Ata-ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramè ureueng teubleuet, peue ata, peue han deungoe. Nyang meurampok ramè ureueng teubleuet, ureueng buta hana peureunah meurampok. Na tom peureunah ureueng buta sabe-sabe buta geumat beudé bak teungoh jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Aneh, oh. Lôn yakin wahna, beunteuboh donya jih neujak. Hana. Até hana gét, maka hana fungsi mata, peue hana teupeue ayat Quran teupeue na leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meu'ah nyang paleng payah bak até Teungku, bak babah mudah. Maka lakèe meu'ah mudah. Bak peumeu'ah payah. Maka jih roh si aulia jih Teungku, watèe geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureueng nyang tem peumeu'ah desya gob." Soe nyang tem peumeu'ah desya ureueng laén, lôn bi syeuruga nyoe. Ijaweueb lé roh si aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeu'ah gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si aulia nyan, "Ka lôn peumeu'ah desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagèe masalah Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2 bèk salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3 Teungku, ka tuwoe ka trép that lôn eu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat Teungku bak daftar isi neukalon, neulikot, neueu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Ah, nyan tu insya Allah, nyoe na watèe kadang nyoe na undang-undang nyoe ulôn tem jak, nyan pih lôn pikir-pikir lé. Bak Asyura, kita peugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab Teungku. Malam nyoe jicok kitab Teungku, neucok kitab tu, meunyoe hana teupat, neucok Ianah ban peuet boh. Kitab Ianah peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jilid lôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keu nyan masalah. Digeupampon dosa Nabi Daud lé Allah. Nyan kalon, awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Nyan, sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut dengan manusia. Apalagi tanyoe manusia biasa Teungku. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia cit. Menyangkut ngon manusia. Maka lôn peugah bunoe, aneuk ngon ayah, tetangga ngon tetangga, ureueng inong ngon lakoe. Keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureueng inong Teungku nyoe bèk tapanyang that, memang le that cerita ureueng inong nyang dosa ngon lakoe Teungku. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe teungoh, leubeh-leubeh lheueh seumayang, nyoe na seumayang ci cukup mantap Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bèk peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah dosa.